Panang sarabo ken Jesus, nga ariti kapya, idir itay nga ikanta, ti kinatanok na. Husana, Husana. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Tunggal may katlo a Domingo ti Enero, rambakan tayo ti naisang sangayan a fiesta kada tayo ditoy pagilian tayo Pilipinas. Ti fiesta ni Santo Niño Jesus. Ti Dios na ipasngay nagbalin na tao. Ti panagbalin na nga tao, nagbalin pa nga may nga ubing. Nagbalin a simbolo kan ladawan, ti panakaipasngay, kan panagdakkel, ti pamati tayo dito Pilipinas, ti ladawan ni Santo Niño Jesus, manipod pa'y idi na isagot dahito nga imahen, ken ni raha humabon ken ti kasimpungalan na. Dahito'y ti simbolo, ti limagasot at awanan anasurok, apamati tayo asang kapagilian, sang kailian. Agyaman katagdaydayaw tayo iti Diyos, idiri tayo dati nga panagyaman iti sagot iti na Kristiyano na pamati, agdawat tayo mati panagdakkel, kan panagbalin nataengan, natangkenan, dahito'y nga pamati tayo nga na Kristyanuan. Agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno may karite ang makiranod, kadagiti na santo na misteryo. Sika na ibaon, tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo, kasyan na kami. Sika ngay may tapno ayabam, dagiti managbasol, Kristo, kasyan na kami. Sika sirutugaw, iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalanan kamamin nga iturong, iti biyag ngagnanayon. Iraydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimbag, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo, Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Diyos, nailangitan nga ari. Diyos Ama, aman na ka, bali namin, ket sika, Apo mia Hesu Kristo, bugbugtong, nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ket anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo,
Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, isamay mo kada kami, tinapaypay so apanagraam kani Apo Isus, uri agparang akas may sa anak kurapay amaladaga. Ipaay mo kumapay ang mabigbigmi, ti kaadda ni Kristo nga anak mo, iti amin na tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kaditap no addaan kam iti kananakam, akas iti may nga ubing, iti kasta makapudnumot ti puso mi, nga umanugot iti turay ni Kristo. Kat maragpat minto dagiti gungunangin karim, kadagiti napakumbaba. Gapuken Kristo anak mo kan Apo mi, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agdanayon awan tinggana. Di may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Dagiti tattao anag na ti kasipngatan. Nakita da tilawag tinagpayduma ti ranyag. Nagnayad da itidaga dagiti aniniwan. Ngem itiragranyag kadakwada tilawag. Kasta una itiragsakda. Uwapo inyeg mo tiraguda. Gapu iti naramid mo agragsakda, akas iti panagragsakda dagiti agan ani, wenno agbingbingay kadagiti sinamsamda. Winayawayaam ida, iti nakaadipenan da, inikat mo ti pangur anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek ti nasyon, anang idadanes kinang irurumen kadagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo, iti armada, timid, Midyan idi ununana. Kadagiti tattaom. Mapuran tu ti amin na sapatos ken dagiti dardara apagananay dagiti soldado arim maut. Naipas ngay kadatayo ti maysa nga ubing. At daw bing alalaki anaited kadatayo ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan tu iti nasirib a mamagbaga manakabalin a Diyos, agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumileg tu a bumileg tinarian a panakabalin na, addan tulatta kapya ti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ari David amang ituray. Ibatay nanto ti turay na, iti kinapudno ken kinalinteg. Manipod ita inggat inggana. Aramiden nga ramiden amin daytoy ti Apo a manakabalin amin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao ti amin na disu, nakita dati panangisalaken ti Diyos tayo. Kantaan tayo ti Apo, ti baruwa kanta, gapu kadagiti nakakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balay gi babaen ti bileg, ken tinasantuan na panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalay gina. Inpakaamuna kadagiti pagilian, ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso, ti panagbalay giti Diyos tayo. Idiri iyo, ta kayo amin na daga, ti panagdaydayaw yu iti Apo. Itanuk yu kadagiti kanta ken diri iti rag-o. Agar pa kayo nga agkanta amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa.
Umkis kayo ti rag-o iti sango ti Apo nga ari, adang gayan dagiti trumpeta ken tangguyog. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesucristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, binendisyonan na tayo iti amin ana espirituan asagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin akukwa na babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na, pagbalinen tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gapu iti nagloryaan a parabor na. Gapu iti inted na kada tayo asagot nga adda iti dungdungwen na nga anak. Gapu iti daytoy, manipod idinadamag ko ti pamatiyo ken Apo Jesus, ken ti ayat yu kadagiti amin at tao ti Diyos, jak nagsardeng nga agyaman iti Diyos, gapu kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko, ket idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo a Jesucristo, iti nagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo ti Espiritu a mamagsirib, ken mangiparangarang iti Diyos kada kayo. Tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko a maluktan ko dagiti pampanunot yo, tapno makita tayo ti lawag na. Tapno maamuan nyo tinamnama a nangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daaw a bendisyon nga inkarina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balikan. Haleluya, haleluya, haleluya. Datayo. Kadagiti balika sana santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kas surat ni San Lucas. Tinawan amapan dagiti naganak ken Jesus ijay Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idagtawan ni Jesus iti 12 napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idinalpasan ti fiesta ket agawawid dan nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti naganak ken kuana. May sangal daw dan anagnag na tayong pagarup da na ikuyog ti ubing, iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapol, kadagiti kakabagyan, ken ammuda. Agsipod ta dita masarakan, nagsublida ija Jerusalem, tapno sa pulenda. Iti may katlungal daw, nasarakan da na Jesus ijay templo, makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaw amin ang nakangeg ken kuana gapu iti sirib na ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko kinuna ni inana,
Apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kastaunay tidanagmi kini amam, ngagbirbirok ken ka. Apay aya abinirbirok dak insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo amasapul nga daak iti balay ni amak, ngamdida na awatan ti imbagana kadakwada. Nakikuyog na Jesus kadakwada ang nagawi di Nazaret. Kat sadyay, nagbalin na natulnog nga anak, sinalimutmutan amin dagito ini inana iti puso na. Di makal na Jesus, iti bagikan sirib, kati madada, ti panakaayayo ken kuana ti Dios, ken dagiti tattao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatak nga kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Nagbalin nga na isang sangayan nga pribilehyo para iti pagiliantay nga Pilipinas. Idi kinid daw da nga rambakan tayo ti fiesta ni maladaga nga Jesus. Apay ket kalkalpas iti Christmas. Dagita tema dagiti maibasa kadaramrambak ket may panggap tinaindaklan a misteryo ti Dios ang nagbalin a tao ang nagbalin pay amay nga ubing ket manen sa tayo manen rambakanen ngem na ipaay nga espesyal nga permisyon pribilehyo agsipod nga rod taada nairamot nga pakasaritaan dati nga debosyon ken ni ubing nga Jesus manipod idi naiparang ken kuana naisagot kadagiti agasawa nga Carlos Humabon ken Juana kadagiti nga panawon ti Espanya isaksaknap na daytoy nga debosyon babaan matlaang iti may nga sarsarita istorya nga may sa kanong nga monghe nga Espanyol ti nangkitikit nang disenyo iti kasto nga ladawan, Dios, tila nga ti may nga ubing. Ket isumeten ti nagbaling nga pagayayo da, nagaramid da ti ado, sumeten ti inwarwaras da, orepay da jay, napan da jay Praga, Czechoslovakia idi, Czech, lata da jay nga pagilianan. Nga da jay nga timpuaran, ken nagbaling nga popular datoy Santo Niño de Praga, Praga, Czech. Siyudad ti Czech. Ken adapay di jay Italia, adu nga di susadyay nga madamay samanen, nga lugar nga nagbaling nga popular dati matlaang nga ladawan ni Apo Santo Niño ti Praga. May nga ubing nga nakawusan iti kawus ti emperador, ket dimteng iti 1600 datoy nga nagpopular di jay Europe, popularen di jay Spain, 1521, awit-awit ni Magellanan ta 1500 adan da nga nararamid ket da na panjay Praga isu ti kinawusan dati kawus kapa ti ari roba ti ari agin gana nga kadigituyen ket dapay seremonya ti panakakawus na agin gana nga inikan dati corona kinurona anda ta nagdindinamagan nga nagbalin nga milagroso unay ti panagdebosyon da dijay Praga ken di kwan dijay Arenzano Italia may nga basilika lang dijay duwa nga popular itintero nga sangalubungan nga dadakkel dagito nga basilika ni Apo Santo Niño Jesus ket dito mo Pilipinas nang rugi dijay Cebu sa dijay Tondo idi kwan nagraira iti aminen idi kwan na dumaduman ti langanan dati nga Santo Niño Santo Niño nga mangalap, Santo Niño nga manalon sa jak pa nakakita mo laki dati Santo Niño nakalugan ti traktor, Santo Niño nga pulis, Santo Niño nga bumbero, sana aaminen addan gapo iti panangi papati launa iti Pilipino iti deta nga panagdebosyonan nga addatan nga talagan na irwam launay iti Pilipino. Dagiti maibasa iti deti nga Domingo ti nakapinpindas lata nga pagamirisan tayo. Dahil at maibasa manipod iti libro ni Propeta Isayas nga nang rugi iti dagiti tattao anag na iti kasipngetan nakita da tilawag ang nagpayduma tiranyag nagnada iti daga dagiti aniniwan nga mita agranyag kadakwada tilawag kas taunay tiragsak da
O Apo, iniyag mo tirag-uda. Gapo itinaramin mo agragsak da. Kas ti panagragsak dagiti agan-ani, wano dagiti agbimbingay iti sinamsamda. Winayawayam ida iti nakadipan da inikat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Dito'y nga umuna nga maibasa, dagito'y kasasaad tayo, 2021, 2020, nagapagrambak tayo pala ang di amaraw. Tatunggal piyesta ni Apo Santo ninyong arudkot, agdadagop Children's Festival. Piyesta na gito bing duwang abanag, mangan kanagay ayam. Kati may naynayon lata, mangan dati ice cream, aging nga nga agbubutig da. Di na pangalawas, tinawagan da kon nasata. Nakasagana pa yan ti Bayugaw Weste. Hangabali, urayon tayo. Kung nadamat nga Abril to nga tanwan no Marso, adan to lata Children's Festival. Panangan, kan panagayayam, dagiti ububing. Nalabit, malpas to nga tanti. Semana, kunak, nga dayay, rambak ti panagungar. Tattao nga nagnati kasipngatan, ti sipngat nga pinataod ti Omicron 16, piyesta na Apo Santo ninyo manen, na ikadeng, taano kano maikanawa tayo, iti daytoy nga angol, iso nga na ikadeng nga ore awan ti level 1, level 3, nga dagos tano kano masalukuban. Mga kamaulo dagiti rumrumwar nga agirwarda kadagiti ay diti bakuna piman. Iti nakabakuna. So nga siyak pa inlars ko ti dakkelakupon banen sa ko ikabiliyata pati siyak ko marikisa. Bakuna. Papanam, jisimbaan. Dati padi nga kadwak. Papanan nyo Apo, jisimbaan. Panyubraan, aglualo. Anda mo malasin. Tagaano ka, jisimbaan Apo. Piman. Sulita. Sla aglidem man amin nga ruden. Nasata dayta ramrambak amaraw idi 2020 idi napanatawang kaasi ti Apo di jay besalan tata nakasagana da pay ti ngalngalan ti ubing asa dumakkel ton no baboy da jay dumakkel to no Pebrero, Marso, Abril barbarang nga kumulbot talo nga bulan pa yun barbarang nga kumulbot basta agtitipon nagbaliwan, anyan nga nasipnget. Dua nga tawon gaya man. May kaalo nga tawon gaya man. Nga dagiti ububingket. Amo pa yun. Tibasa kadakwadan ket ni inang dati sumungbat. Kita nga rod. Anya nga sipnget dato yun. Sabali pa iti lingwa iti ubingan, English. English pa iti saudan. Alakit talaga nga sabsabalin mo. Sabsabalin. Anya nga sipnget. Apo kuma. No pa ka na kidati ice cream. Into no Domingo. Agaruyot ti buteg da. Diyos ko. Ngumaton to kat ti bilang ti Omicron. Kung namatanya na kanina. Kasi agaruyot amin na buteg da. Mali da ito. Iso nga ala. Apo. Anyan. Anyan. Kung nakano kitaan nyo. Hanga napuputan. Lata kitam tamay. Kalupay nga tangatawan. Apo kumata sa anon kung kunaka gasam nga kunadan Enero face to face kunada ay piman nasata manen apay nga ta mayroon tayo malatan akadagiti hanga masata umtatan nakatatan Allah magordyan amin nga nagbakuna kadahang nga nagbakuna kunada nga ti bakuna hangkanto nga kapetenen da mo ilata ada kay mabuteng lata nga pa nagbakunan ta long, kayo nga pa nagbakuna, matay kayo. Magbakuna ka, wanong kagbakuna, matay ka, maglata ko na dahil sulita na, minyakad pa'y. Nasipnget. Magbaga ni Propeta Isayas nga, nagiti nasipnget, umayton, tilawa. Ay, mabangaran tayo kumamanan. Tayo iti panangkit kita tayo. Iti Diyos nga nagbalin nga tao, nga nagbalin nga ubing, mabang-aran tayo kuma. Mapantay man kankwanan nga lawag. Italag tayo, kan pabaruan tayo manan, dagiti karkararag tayo. Karagitoy nga panawan, iti December kan November, nagadon,
ti sabali nga pagilian, iti nagsirada. Umda tayo agad, paglipas ti December, sira. Kung naman, so nga ala, agkar kararag tayo. O daytoy, namnama nga ibagbagan ni Propeta Isayas, amin, mabaliwan ton, dagiti instrumento, ti panakigubat, kada panagbalindan tong alikaman, ti panagtalon, dumteng ti kapya, dumteng ti talinaay. Dayta ti namnamaan tayo. Ti surat ni San Pablo, kadagiti taga Efeso, ipalagip na lata ti saglaalapusanan, nga bendisyon, kan parabor, nga nagtaod iti Apo. Ada ito'y lata ti santay nga pakaupupayan. Santay maupay, santay nga kapsot, aglabas, umay lata, umay ti tiyempo, apay aya, kunatay gata, ngam santay nga maupupay. Ti Ebanghelyo ni Apo Isus, nakitugaw, makitungtungtong, makipatpatang. 11, 12, ti taon na. Nagiti hermanito, kada hermanita, tinubigat, mapadayawan danto, kadwa na, 12, ti taon na. Tay suda kanumat, tinagbakuna. Tinawan nga mapan, ni Apo San Jose, ni Apo Santa Maria, kaya ni Apo Isus, haginggan na di 12. Nakaskas daw mga 12 na pukaw. Slano panunutan tayo agad. Ang mga tanga managbaybay, ang naganak na Apo San Jose, kaya ni Apo Santa, apay nga na pukaw. Ngam na iruam gamin, nga kukuyog da, kadagiti kakabagyan da, handa nga pakakumikuman. Sada na sarakan, iti may katlungal daw, napno ti sirib kun laing dagiti sungba na, makipatpatang. 12 ti taon nan, angkat kuna tayo, tao nga nagdakkel, napunumat ati curiosity, mutay-muten no dumadakkel ta ubing, kabayatan ti panagdakkel na, nakaad-ado nga masalsaludsud na. Dapay adi nga masungbatan dagiti naganak. Mama naggapwak, so nalpas ka. Tila isungsungba da dya mama na. Naggapo ka kinitatang mo, di magas ka kanyak. Agasum, mawatan na ya dayta. Agasum dayta. Di na nga, no kitaan tayo. Nagkadado, kat uray ni Apo Isus, makita tayo dito yung mga ti kinatao. Nagsalusod. Kuna Apo Diyos, muna kumaamin saan? Tao. Gagangay nga tao, tinagbalin nga langana, nagsalsaludsod. Ngam dito yung udi na, nakikuyog kadakwada nga nagawid sa Genasaret, nagbalin na tulnog nga anak. Gasam da jay ti mayaw awis nga pagtuladan tayo kenkwana ita. Nagbalin nga natulnog nga anak. Nga daw dawat tayo, datay amin, kasanak ti Diyos, kasanak dagiti naganak, ang balintay kuma nga natulnog, sang kabaga tayo, aming nga parikot, nagtaod, gaputi kinasulpeng, kan kinasukir tayo. Tika nito nga, sinalungasing tayo, dagiti bibilin ti Apo, sinalungasing tayo, dagiti naganak kada tayo, mangrugi di tati kalbaryo, kan problema tayo. Dagiti pa nagsukir tayo. Dito'y, dinakamat na launay, dimakkel ang nagtulnog. Dimakkel ni Jesus iti bagi ken sirib. Imadada ti panakaayayo ken kuana ti Dios. Panagtulnog, panagdakkel iti bagi ken sirib, at talaga na nga nagdebosyon tayon na dadyayan ti komentaryo. Nagdebosyon tayo ken Apo Isus nga ubingan, ubing ka no mo pamati tayon, hana di makkelen, dadyamanan ti parikot. So nga dadyayan ti termino tayo ti Ilocanon nga, lakayanan awam mo manaknakam na. Bakatangkan, di ka pa'y nagnakam. Dayjay. So nga, dumakkel, numakam, agmature. Kumamat, iti pamati tayo. Dayjay tinagdakkel nga karit, kada tayo nga Pilipino. Nga ti panangawat tayo, ti na Christian na pamati, agbalintay ko mga matangkenan, agbalintay ko mga nataengan. Mabalim mo nga damagan tayo, bagi tayo nataengan ka dito'y pamatik, ti manor, di makkel, ada ka di maturity na, wano immature. Ti pamatik ka di natangkenan, wano obeng. Dayta. Akat dakkel nga banag nga maibagbaga kada tayo nga iti saklang ni Apo Diyos, agtalgad tayo, kita di ubing. Di ubing, taray, awan, ti problema na. Awam pagkadanagan na. Ada kadi kasjay nga attitude tayo, iti saklang ni Apo Dios.
Ada kadi talged ken talag tayo. Ada kadi kumpiyansa tayo. Di makel kadi iti sirib ken bagi ti pamati tayo. Dagita ti maikarkarit tunggal ramrambakan tayo ti pesta ni Apo Santo Niño Jesus. Ket uray pay dagiti karkararag iti piyestana kitaan tayo ket darirag na taunay ti anag na nga daytoy kuma nga pamati tayo ket dumakkel iti saklang ti Dios agbaling kumama nga matured ken nataengan. Dua nga banag latta jay may dardarirag trust ken confidence talek ken talged. Ada kadi talek ko ken talged ko ken Apo Dios kas anak na kas may sangobing. Ada kadi talek ken talged ko wano napunoak iti dandanag napunoak iti panaka maseknanak launay maburiburan launay. Ada kadi talek ko kita amla datay ubingan nga adda dijay mapupuran nga balay ket adda dijay second floor ket ya anak ko tumpuak kan kagaputa mamati nga ni amana tumpuak ammo na nga si pawon ni amana. Adda kadi kasjay nga talged wano datay ubing nga agluglugan dijay jeep nga may alata tikat katawa na ore kastaw na iti paspas nagkurba kadami may burangit pay amin di karga kadi karga nga babaket ke puro amin naglulwalo Santo Rosaryon ada jeni dunya usipa apo Ave Maria da bukod kastaw na iti lulualo dan ata nakapaspas-pas mo da jeluganan ngam dati mo ubing nga may sa apay nga agkat katawa lata apay nga di ka makatal na apay nga katawa ka kata tatang ko je driver taon je talek na da je ubing talek ada kadi talged tayo iti Dios nga matayo iti baet dagiti adu nga didigra adu nga pakasuutan dagiti kastoy nga tiyempo nasipnget nalidem aniniwan ni patay ada kadi talged tayo dayay ti mayo awis tunggal kitkitaan tayo ni Apo Santo Niño Jesus mayaw awis ti panakaliwliwa tayo narasi ubing manadaga nga Dios ngam nabileg ken manakabalin dinto mang baybaya aywanan ken salwadan na tayo ket agdakkel ken dumuras tay kumamet iti pamati. Mamati ak iti Dios Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamati akmat ken Jesucristo abugbugto nga anak na ken Apo tayo. At imaw itaramid ti Espiritu Santo inyanak ni Santa Maria Birhen nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato nilansa iti krus na tay pagkapunto sa diyan nga may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay mamati akmat iti Espiritu Santo patsikmat ti Santa Iglesia Katolika ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, kan biagag nanayon. Amen. Kumalarag tayo, kan Apo tayo nga Jesucristo, ang nagbalin amay sa ubing. Tapno, pagbalinan na tayo nga anak ti Ama, kuna tayo, Apo awisem dagiti ubing, nga umay ken ka. Idawdawatan tayo dagiti ubing anabaybayan tad adu kumati mangayat ken mangipaay ti asi kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo awisam dagiti ubing nga umay ken ka. Idawdawatan tayo dagiti mangayaywan kadagiti ubing anaiwawa ta maikanda ti pigsa ken kired ket maitedda amin nga ayat akasapulan dagiti ubing nga aywanda. Kumararag tayo iti Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Idawdawatan tayo dagiti ubing ken agtutubo a naigamer iti bisyo a makadadael iti tao ta maamiris dati rigat ken sakripisyo dagiti naganak kadakwada ket
daytoy ti mamasingpet kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo awisam dagiti ubing umay ken ka. Idawdawatan tayo pay dagiti ubbing ken agtutubo a nadadael iti dayaw da tadida kuma maawanan iti namnama ket mariknada ti kaadda ti Dios iti sidong da ken adado kuma dagiti naayat at tumulong kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo awisam dagiti ubing umay ken ka. Idawdawatan tayo dagiti ubbing ken agtutubo a nasapa a pimusay ditoy abiyag gapu ti panagraira ti kinadakes tamasarakan da ti talinaay iti sidong ti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo awisam dagiti ubing umay ken ka. Apo mi a Kristo Jesus imay kakada kami ti kinapakumbaba ti maysang ubing dinggam dagiti dawdawat mi. Ituro na kami ti pagarian a pagkipagturayam iti timpuyog ti Ama ken ti Espiritu Santo. Ti agnanayon ngawan tinggana. Ti Dios Apo umay kuma toy Amay dato tirabaw ti altar. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. O Diyos nga amami, tinarag sa kapuso, kan itinabyaga pamati.
Rambakan mi itati misteryo ti panagbiag ni Apo Isus akas ubing. Babaan da iti adaton, ipaay mo kadita makapudno kami iti panagdaydayaw mi iti anak mo. Isu agbiag ti nagari, ti agnanan ngawan, tinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno amay karikat rumbang anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disog yaman kam ken kaapo. Na santuan nga Ama, manakabalin amin katagnanan na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti misteryo ti Paskwa apan nakayanak na. Nagparang akas tao ket makita, nupay kas Diyos saan na makita. Isu nagtao diti Ama iti sakbay ti amin na tiyempo. Ngumimpas ngay ni Birhen Maria iti umiso a tiyempo. Pinagkaysa na tinamarswa kan ti parswa. Tapno iti sidong na pabangunan na dagiti na idasay, kadi subli na ti sangalubungan iti kinaimbag na ngayon kasigudan. Kanayaban na ti tao anapukaw, kat iturong na iti nailangitan na pagarian. Magitang kay kam iti amin ng anghel ken sa santo kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin apars ti langit ken daga napnuda iti pakaydaydayawan usana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Puno unay Apo, abig ka kinasanto, sikatigubuayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritom, amang pasanto, karagito adaton. Tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, kapagikan dara ni Apo mi ay Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan, dadi panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manan ken ka, saninted karagiti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Darak ti baro ka nagnanay na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo kan iti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo, kanin ka panagungar, inakamin salakan, siga tinanubot iti sangalubungan. Ti panilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga dad iti saklang mo, kat agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma ti Espiritu Santo. Naglagi po maapo ti Iglesiam iti sangalubungan, parerayam tayat na anayusan. Naglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ken amin na papadi. Naglagi po amin na pimusayan, awata mi da iti sidong mo apakitaan da ken ka. Ipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin, iti biag ngagnanayon. Ken makiranod kami kaneng gasatan, a Birhen Maria ngayon ti Diyos, ken nagasat nga nga esposo na, karagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anagapudno anagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmat kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Yesu Kristo anak mo. Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, tamin nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may maysa a familia, awagan tay ti Diyos,
kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanam dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan nga mannugot iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdem asiayat takapyam kada kami, babaan ti tulong taasim mailisikam kuma iti basol, ket may kanawa kami ti amin nariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niyak tited ko kada kayo. Saan rigiti basol miti kitam no rigiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayan nurot iti pagayatam ipaimo asi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari iti ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, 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 kapya. Kordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasol. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniya, rimay salas sa mapaimbag tontrika. Sigsika o Apo, iti bileg mi.
Kumararag tayo. Apokalpasan ti panakataraon mi itinasantuan ay Eucharistia. Ipay mo ka dita babaan ti panulong ti anak mo nga impas ngay ni Beren Maria. Kan kanayon laeng at ti pagayatam ti birbirukan mi. Ket iti panagadu dagiti tawen mi umad adu kumamet ti kinamanakem ken ti grasya kada kami. Iti kasta maawatan mi kataramidan mi dagiti banbanag a makaayo ken ka. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Agtugaw tayo, tunggal piyesta ni Apo Santo Niño tinawen nga maaramid ti special collection ti Holy Childhood Sunday. Dito nga pundo ket na italag iti mission commission ti CBCP. Iti na minsan ka dagiti imay nga nangilungalong tapno dagiti anak tayo nga ububing ka nagtutubo ket kamkameng da daytoy nga panakaaramid iti kolekta tunggal piyesta ni Apo Santo Niño. Iruknoy tayo dagiti ayat kan tulong tayo iti misyon. Huray pa iti dagiti biktima ti Bagyo Odette ti panagduras dagiti nakolekta nga tultulong tayo ket imabutan ti 78 nga ribo nga pisos na isubmitiren ti 50 nga ribo. Wala jay langan ng 8 nga magtultuloy pa ilaang 20 laang barangay pa iti nakaited ket dayta ayat ken tulong tayo kadakwada. Dapat datay may sanga ururnongan da nga tulong tayo kadagiti seminarista. Dito lang nga Domingo mat nga agpaay iti Holy Childhood Sunday. Ti ayayam nagiti ububing para ti hermanito kan hermanita Santo Niño Jesus nakaururda iti nasurok a sanga gasot ket 50 ket 8 nga ribo nga pisos maaramat dayay 60 nga ribo nga pisos nga para kadagiti maisagot nga imahen nga Santo Niño kadagiti aming nga mabandaan into no bigat makoronaan dagiti daduma isu ti pagbayad tayo pa itano ininot nga makmaksayan dayay utang tayon nga 3 gasot langanan nga ribo ta no may wakas dayta palig-palig no bugawan na dagita lamok nga mangkagkagat kada kayo na madaydayaw ti Apo ket idawdawatan tayo taga San Pedro tagabigan na ikamanggi San Pedro ni Nana Letizia Pimusayan. Nagsaksakit, ititawan na nga 70 ket inam ket Pimusay maitabon into no 17 ti Enero. Ijay Amaraw, chapel ti Amaraw. Nana Letizia, handok na ikamang iti handok ijay San Manuel. Ni Enaro Ornasyon, Pimusay ket na ipadapo ti bangkay na idi pailaang si Siyempre maitabonan into no Enero 20. Kanira na latamet nga kastingam at least daytoy panaginget da ita ket tapno laang may kanawa tayo iti adado nga panagsaknap na tapno ganad tay laeng ket suga po na nga adala kidi itugtugot da nga card iti vaccination aket isumet na jay nga maipalpalubos samet nga rumor kaya talaksid dagiti ubing laeng nga ang kanupay nga nagkabakuna so dayta. Ti Apo adda kuma kada kayo bendisyon na kayo ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidatonan ti misa intayo itayat ken kapya ti Apo. Santo Niño, anak ti Dios, managbasol sika mangiba.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko, adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka, unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti suamin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod no ken tungtungil kami, at tuy kamasagkan kami, o Apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso,
puso. Iwa pag-ibig sagot ni, napod makin tuloy kami, at ulang sa sagalang kami, o Apo. Amin na sagot, inukulit-itit niklubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Itibay po na siya'y ang mamatitiludo, palagayat ni para tao. Masutuit parabot, agyaman kami Apo. Magsutuit parabot, agyaman kami Apo, itibinin. Misyon, ang kahit mo'y puso, tibag-bagim isagot ni, naputukin kami, at tu'y kang sa namin.